Ha? Imam Kaba, nke ho kayfingindi, lanta sirono minna bangandiya, ken kayfingindi de, a ma gira gindi. Sere ɲa n baka kercaxundi na lo silamaxundi, a na tuubi lenki. Biton da i kiɲe na jaman kawma me ta arni wajundi. Arni mani waju. A ken ɲa lo silamaxundi, o ku an xawa ken fahamindini. Na xa mundi silamaxunŋa, xa ken ɲa lino ku waju. Ke lan kisinin ke di de. I do mi sere u to maxa yere, to da ɲala do misidu ŋa, nti ngero genda yala da, nta da mani koni. Kerce a gana ga silama, o ko an xawane ke hamin. O ko da ke ɲangari Hawsanu maxa. Kerce ngana silama ko ne iramun do kitabun do hoyu ɲakin ne. Ina xaramoxo munda da kebe ga hamin, o ko da ke ɲangari. Nxa o ku yere, o da ku jamanu di. A silama o lenki ko ende kiɲe watini ta wajundin ke fulane na ustaza hun toxon kine. Sasa arni mani ko, a ke ɲimen tatu. O ku ana di sino 10, 20 sino, o ku anda sama ke. A su o ku adina, do ku an xawana hamindi. Nxa ken daga na ɲa mani wajundanai. Ke kayfinin ke. Seren xawa sugen ŋa la sasa. Walla ken ga hana gitari timmen ŋa ra sasa. I na ti ustaz ɲan honnen de kiɲe xastu mi ta xa wajundi na mani waju. A xara minna. A ken be ga ti da sugen do gitari timmen ŋa ra. O ku ana ken xaramundini dina ŋa na hami. Warna ay meti yimanya de amariya. A ga ro ku ana hamindi. Ko ko an ta de daga na ta ko ta ken no waju ana mani konni. Wara, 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 wara. Ana mani konno da. Ke meti tuubi ya, tuubi kurumba ndun kanyani ke. Mana tuubi len kurumbo ɲani. Sasa kunna dina ɲa ka na ki kunta dina xaramundini. Hibe nda gambarin coxondi walla nda sugen coxondi walla nda ube coxondi, an gana bitoli ba kayna ti ustadi fulana ta wajundi. Ana mani konni. O kuma kengani. I kunya xawoni tintondu duni xaramundi na kitabun kiniya na xaramoxonu mundi da ni hamindi dinanga. Xa kurma i kunna ro waju. Digamu be ga ni konni gitar noxondi irno kunya kono dangani gitar nta bure. Walla kenga i ga kubenu mugo ku imme i na sage kunga, o na sage ustaza on toxon kinne. Sere xasida wo sere tegernen xa tongun ni kay. A xara minna ga ɲano ustazu ya. Ay me tiro silama ko na yan tiro do kunya tu silama. Xa ko ay me ga tiro kenda ko ay me nya tu ga ibe di. Ken ma ka siki baka ken ɲa ustazu nga tawa jundini. Anna safihin xa ŋa ta, o nta haminte na hami minna. Ata kulla, ke la samin nge dangi haqqi. Nge mi mo na la samin nga. Ndo haqqirante su ga masala nga da konada, a ti to ɲa nan dangi digami. Bonta na dina morondina ta degene kare. Kube no ga ti ntubi, i na dina ɲa xaran kin kuru ma ɲa sehanu. Warni kun ŋa na se wa ho bonondini dinandi, silaminun do mena gane, i kurunte ŋa ni ke manya. Warni ta ya gentu. An ga nte hibe to, an ta kintuwa. Tini kertenya silama ko ken kota, tini legana silama ko ken kota, walla ni sugana. Kella na mani ko ni dinan no gondi sasa. Ha? Idan, i na du doxote maxa ro wajunde ke di. Xaramundano ye wajundano ku ma fi maken xara i nta tu me xa. Nxa i ga hammini ti ke be i na dina ke xara, i hammini ti ke ɲi. Hawsonu na kitabu ɲamundu na be i na ma do xaramoxo hibe ga xaramundi. Amma ku na ɲana wajundana ɲi ti ustazu fulani walla sayyidatu fulani. Xaraba, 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 i ga honko ni tanni. I mudo tanu i menti digamunga. Idan,